Bismillahirrahmanirrahim. Sebelumnya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello, my name is Arimanur Rahmandina. I am a representative from the group of 5 who will present the material International Journal of Academic Research in Business and Social Science. Oke teman-teman, di pertemuan hari ini saya akan membahas materi tentang International Journal of Academic Research in Business and Social Sciences, yaitu jurnal internasional penelitian akademik dalam bisnis dan ilmu sosial. Oke, kita masuk ke halaman pertama, abstrak. Indonesia is a country of law. The provision of the article is a constitutional basis that Indonesia is a state based on law. Law is placed as the only rule in the life of sovereignty, nation, and state are supremacy of law. Before the amendment of the 1945 Constitution, Indonesia is a country based on law contained in the preamble. The 1945 Constitution body. A statement that Indonesia is a country of law can also be seen in the 1945 explanation. Applicability of 1945 before and after the amendment is followed by different constitutional structure which will give different meaning as based on law state. In continental European legal system, Reichstags legal state breeding is now main will other parts of the world. The concept of the rule of law state extracts from a close second stage. Both law states models prioritize different aspects. Reichstags concept prioritizes with Matigan principle with later become Reichsmatigan meanwhile the rule of law prioritizes equality before the law due to difference in emphasis and test operations the different elements between Reichstags concept and the rule of law concept. Nah, di sini diartikan sebagai abstrak. Indonesia adalah negara hukum. Ketentuan pasal tersebut merupakan landasan ketatanegaraan bahwa Indonesia adalah negara hukum. Hukum ditempatkan sebagai satu-satunya aturan dalam kehidupan bermasyarakat, berbangsa dan bernegara atau supremasi hukum. Sebelumnya dalam amandemen UUD 1945, Indonesia adalah negara hukum yang tertuang dalam pembukaan Undang-Undang Dasar 1945. Pernyataan bahwa Indonesia adalah negara hukum juga dapat dilihat dalam penjelasan UUD 1945. Berlakunya UUD 1945 sebelum dan sesudah amandemen diikuti oleh struktur ketatanegaraan yang berbeda yang akan memberikan arti yang berbeda sebagai negara hukum. Dalam sistem hukum Eropa kontinental, bangunan negara hukum Reichstags dikenal, sedangkan di belahan dunia lain konsep negara hukum yang digali dari negara Anglo-Sakson. Kedua model negara hukum memprioritaskan aspek yang berbeda. Konsep Reichstags mengedepankan prinsip Wehrmacht yang kemudian menjadi Reichsmatigen, sedangkan rule of law mengutamakan persamaan di depan hukum. Akibat perbedaan penekanan dalam operasi tersebut, maka timbullah perbedaan elemen antara konsep Reichstags dan konsep rule of law. Saya akan membahas halaman selanjutnya. Introduction. Article 1 or 3 on the 1945 Constitution states that Indonesia is a country of law. The provision of the article is a constitutional basis that Indonesia is a state based on law. The law is placed on the highest position in the sovereignty, nation, and state are supremacy of law.
In the course of Indonesia history, the proclamation of Indonesian independence on 17 August 1945 is a historical event as well as a source of law for the establishment of the Republic of Indonesia. Nevertheless, the proclamation of independence is not the final destination of Indonesia's state, yet a means to achieve its goal to realize prosperous and just social based on Pancasila as stated in the 1945 opening paragraph 4. According to Council, the proclamation of Indonesia independence is brought defining as A. The breach of the Republic of Indonesia, B. The point of culmination of Indonesian independent movement after struggling for the centers since May 20, 1908, and C. The starting point on the implementation of the message of people suffering. The Indonesia Historic Government started since Indonesia proclaimed its independence on August 17, 1945. Yang artinya pengantar UUD 1945 pasal 1 ayat 3 menyatakan bahwa Indonesia adalah negara hukum. Ketentuan pasal tersebut merupakan landasan ketatanegaraan bahwa Indonesia adalah negara hukum. Hukum ditempatkan pada kedudukan tertinggi dalam masyarakat berbangsa dan negara atau supremasi hukum. Dalam perjalanan sejarah Indonesia, proklamasi kemerdekaan Indonesia pada tanggal 17 Agustus 1945 merupakan peristiwa sejarah sekaligus sumber hukum bagi berdirinya Negara Kesatuan Republik Indonesia. Meskipun demikian, proklamasi kemerdekaan bukanlah tujuan akhir negara Indonesia, melainkan sarana untuk mencapai tujuan mewujudkan masyarakat yang sejahtera dan berkeadilan berdasarkan Pancasila sebagaimana tertuang dalam pembukaan UUD 1945 ayat 4. Proklamasi kemerdekaan Indonesia menurut Kansil secara luas diartikan sebagai A. Lahirnya Republik Indonesia, B. Puncak gerakan kemerdekaan Indonesia setelah berjuang puluhan tahun sejak 20 Mei 1908, dan C. Tolak tentang implementasi pesan orang penderitaan. Orang penderitaan pemerintah sejarah Indonesia dimulai sejak Indonesia memproklamasikan kemerdekaan pada 17 Agustus 1945. Next, on April 29, 1945, Government of Japan in Jakarta formed a body referred to Dokuritsuzumbito Sokai, or Investigation Against Efforts Preparation of Indonesia Independence, or BPUPKI. This body consists of 62 members led by Director Haji Manudodiningrat. Indonesia Government Principles contained in Indonesia Basic Law Constitution 1945, and for Indonesia, the histories of its regs came into force and the implementation of the phrase Constitution of the States Indonesia in 1945, which entered into force on 18 August 1945, or the day after proclamation of independence of the Republic of Indonesia. A small committee consisting of 9 members was finally on June 22, 1945 managed to draft the preamble of the Constitution of 1945. In addition, BPUPKI also has managed to compile a draft of the Republic of Indonesia Constitution.
Having successfully established a draft of the passage law, the Congress finally dissolved and instead formed a new body called the Committee for Indonesia Independence or PPKI on August 9, 1945. PPKI conferred and finally managed to set the following points. A. The preamble to the Constitution of 1945. B. Constitution of 1945. C. Electing R. Soekarno and Dr. S. Muhammad Hatta respectively as President and Vice President of the Republic of Indonesia. The President for the time being is assisted by the International Committee. Oke, pada tanggal 29 April 1945, pemerintah Jepang di Jakarta membentuk badan yang disebut Dokutsuzumi Josokai atau Badan Penyelidikan Upaya Persiapan Kemerdekaan Indonesia atau BPUPKI. Badan ini beranggotakan 62 orang yang dipimpin oleh Dr. Radjimanojo-Diningrat. Prinsip pemerintahan Indonesia tertuang dalam Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945 dan bagi bangsa Indonesia sejarah pemerintahannya dimulai berlaku sebagai pelaksanaan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945 yang pertama yang mulai berlaku pada tanggal 18 Agustus 1945 atau Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945. Sehari setelah proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia, sebuah panitia kecil beranggotakan 9 orang akhirnya pada tanggal 22 Juni 1945 berhasil menyusun pembukaan UUD 1945. Selain itu, BPUPKI juga telah berhasil menyusun draft Konstitusi Negara Kesatuan Republik Indonesia setelah berhasil menyusun rancangan Undang-Undang Dasar. Badan tersebut akhirnya dibubarkan dan malah membentuk badan baru bernama Panitia Kemerdekaan Indonesia atau PPKI pada tanggal 9 Agustus 1945. PPKI bersidang dan akhirnya berhasil menetapkan hal-hal sebagai berikut. A. Pembukaan Undang-Undang Dasar 1945. B. Undang-Undang Dasar 1945. C. Memilih Insinyur Soekarno dan Dr. Muhammad Hatta masing-masing sebagai Presiden dan Wakil Presiden Republik Indonesia. D. Presiden untuk sementara dibantu oleh seluruh panitia nasional. Next, results and discussion. Indonesia is the state of law reformation taking place in Indonesia in 1998 has led to a very big change for the nation, including in administration of Indonesia and of the reformation outcomes in the field of administration is for terms amendment of the 1945 Constitution, says the promulgation of presidential dress on July 5, 1959 on the enactment of the 1945 Constitution as the constitutional basis of states of Indonesia have not been changed for perfection. Article 1 or 3 of the 1945 Constitution stated that Indonesia is a country of law. The provision of the Article is a constitutional basis. Indonesia is a state based on law. The law is placed on at the highest position in the social nation and states are supremates of law. Nah, artinya hasil dan pembahasan negara Indonesia, reformasi hukum yang terjadi di Indonesia
pada tahun 1998 telah membawa perubahan yang sangat besar bagi bangsa termasuk dalam penyelenggaraan negara Indonesia. Salah satu hasil reformasi di bidang ketatanegaraan adalah 4 kali amandemen UUD 1945 sejak diundangkannya Kepres 5 Juli 1959. Sejak berlakunya kembali UUD 1945 hingga berlakunya rezim Soeharto, UUD 1945 sebagai landasan ketatanegaraan negara Indonesia belum pernah diubah menjadi sempurna. UUD 1945 Pasal 1 ayat 3 menyatakan bahwa Indonesia adalah negara hukum. Ketentuan pasal tersebut merupakan landasan ketatanegaraan bahwa Indonesia adalah negara hukum. Hukum ditempatkan pada kedudukan tertinggi dalam masyarakat, bangsa dan negara atau supremasi hukum. Selain itu, pernyataan bahwa negara hukum Indonesia yang dapat dilihat dalam penjelasan tahun 1945. Dalam penjelasan itu yang menyatakan bahwa sistem ketatanegaraan yaitu selanjutnya moreover, a statement that Indonesia is a state of law can also be seen in 1945 explanation stating that state administration system, namely A. Indonesia is a country based on law or states are not based on power or made states. B. Constitutional system. C. The executive is in the hand of the people. Consultative Assembly or MPR. D. President is the exercise of governance under the MPR. Nah, yang artinya selain itu, pernyataan bahwa negara hukum Indonesia juga dapat dilihat dalam penjelasan tahun 1945 yang menyatakan bahwa sistem ketatanegaraan yaitu sebuah Indonesia adalah negara hukum atau disebut restats dan bukan berdasarkan kekuasaan atau made state. Yang B. Sistem ketatanegaraan. C. Kewenangan tertinggi ada di tangan Majelis Permusyawaratan Rakyat atau MPR. Dan D. Presiden adalah negara pemerintahan tertinggi di bawah MPR. Next, structure of the administration is a following information: MPR, People's Consultative Assembly, DPR, House of Representatives, DPR, House of Representatives, Constitution, BPK, Financial Supervision Authority, DPD, Regional Representative Council, MK, Constitutional Court, MI, Supreme Country, KY, Judicial Commission. The nature of the legal state in where the toll equipment can earn as according to earn body by rules that have been determined in advance using equipment that is authorized to conduct ruler of simple called the principle of the ruler of law. Nah, diartikan sebagai susunan ketatanegaraan adalah sebagai berikut informasinya: MPR, Majelis Permusyawaratan Rakyat, DPD, Dewan Perwakilan Rakyat, DPR Konstitusional DPR, BPK Otoritas Pengawas Keuangan, BPK Otoritas Pengawas Keuangan, DPD Dewan Perwakilan Daerah, MK Mahkamah Konstitusi, MA Mahkamah Agung, KY Komisi Yudisial. Sifat hukum negara adalah di mana alat-alat hanya dapat bertindak sesuatu dan terikat dengan aturan atau secara sederhana disebut dengan prinsip. Sifat hukum negara adalah di mana alat-alat hanya dapat bertindak sesuai dan terkait dengan aturan yang telah ditentukan sebelumnya dengan menggunakan alat yang diberikan
wewenang untuk melakukan aturan atau secara sederhana disebut dengan prinsip the rule of law. Principle of parliamentary government system include a head of state is not positioned as head of government since it's merely as a national symbol. B. Government is carried out by a cabinet led by the prime minister. C. The cabinet is accountable to and can be imposed by parliament with a meeting or the therefore the position of the executive or cabinet is lower than or dependent on the parliament. Prinsip sistem pemerintahan parlemen itu meliputi kepala negara tidak diposisikan sebagai kepala pemerintahan karena hanya sebagai lambang negara. B. Pemerintahan dilakukan oleh kabinet yang dipimpin oleh Perdana Menteri. Dan C. Kabinet bertanggung jawab dan dapat dipaksa oleh parlemen dengan mosi atau karena itu posisi eksekutif atau kabinet lebih rendah dari atau bergantung pada parlemen. Next, according to Jumlati excerpted in the books Politics of Indonesia States or Study on Amendment 1945 as authored by Nikmatul Huda, reinforcement of the presidential system of government after governmental principles is A. President and Vice President is the organizer of the state supreme executive power under the Constitution. B. President and Vice President shall be elected district by the people and therefore political president is no longer accountable to the assembly yet to the people will elect. C. President and or vice president can be held accountable in law if the president and or vice president have violated the law and the constitution. The implementation of the liability was held in front of the constitutional court. The minister is the assistant of the president who is appointed and dismissed by the president. The minister responsible to the president and not to parliament. A. To limit president power and to ensure the stability of the government is determines the president period shall not be more than 2 terms. Artinya menurut Jilmi Asik di dalam bukunya Politik Negara Indonesia atau Kajian Amandemen 1945 seperti dikutip Nikmatul Huda, penguatan sistem pemerintahan presidensial setelah prinsip pemerintahan adalah A. Presiden dan wakil presiden adalah penyelenggaraan kekuasaan eksekutif tertinggi negara di bawah konstitusi. B. Presiden dan wakil presiden dipilih langsung oleh rakyat. B. Presiden dan wakil presiden dipilih langsung oleh rakyat dan oleh karena itu secara politik presiden tidak lagi bertanggung jawab kepada MPR melainkan kepada rakyat yang memilih. Dan C. Presiden atau wakil presiden dapat diminta pertanggungjawaban secara hukum apabila presiden atau wakil presiden telah melanggar hukum dan konstitusi. Pelaksanaan pertanggungjawaban tersebut dilakukan di depan Mahkamah Konstitusi. D. Menteri adalah pembantu presiden yang diangkat dan diberhentikan oleh presiden. Menteri
bertanggung jawab kepada Presiden dan bukan kepada DPR. Untuk mengatasi kekuasaan Presiden dan untuk menjamin stabilitas pemerintahan ditetapkan masa Presiden tidak boleh lebih dari 2 periode. Next, regarding the form of government of the Democratic Republic Indonesia stipulates in Articles 1 or 2 amendment to the 3 law of the Republic of Indonesia in 1945, which stated that sovereignty belonged to the people and carried out in accordance with the Constitution. The article contained the meaning of democracy as a government of the people, by the people, and for the people, or in other words, that the highest authority in a country is in the hearts of the people. So, it is clear that under the provision of the 1945 Constitution, Articles 1 or 2, the status of Indonesia in the form of government of the Democratic Republic. In addition to the above, the amendment to the 1945 Constitution also resulted in a shift in the President's power in shaping, as it stipulates in Article 5 or 1 of the 1945 First Amendment, which starters the President is entitled to propose draft as to the House of Representatives. Oke, mengenai bentuk pemerintahan Republik Demokrasi Indonesia yang diatur dalam pasal 1 ayat 2, perubahan atas ketiga Undang-Undang Republik Indonesia tahun 1945 yang berbunyi bahwa kedaulatan adalah milik rakyat dan dilaksanakan sesuai dengan konstitusi. Pasal tersebut memuat makna demokrasi sebagai pemerintahan rakyat, oleh rakyat, dan untuk rakyat. Atau dengan kata lain, bahwa otoritas tertinggi suatu negara di tangan rakyat. Jadi, jelaslah bahwa berdasarkan ketentuan UUD 1945 pasal 1 ayat 2, negara Indonesia berbentuk pemerintahan Republik Demokratis. Selain hal tersebut di atas, amandemen UUD 1945 juga mengakibatkan pergeseran kekuasaan presiden dalam pembentukan Undang-Undang Dasar. Hal tersebut diatur dalam pasal 5 ayat 1 UUD 1945 pasca amandemen yang berbunyi Presiden berhak atas mengusulkan RUU ke DPR. Next, Constitutions Articles 1 or 2 the 3rd Amendment the Republic of Indonesia 1945 Constitution said that sovereignty belongs to the people and carried out in accordance with the Constitution. Kesimpulannya, pasal 1 ayat 2 perubahan ketiga Undang-Undang Dasar Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945 menyatakan bahwa kedaulatan adalah milik rakyat dan dilaksanakan sesuai dengan Undang-Undang Dasar. Oke, thank you. Itulah materi yang dapat saya sampaikan di pertemuan kali ini. Apabila banyak kesalahan dan kekurangannya, mohon maaf. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.